Oke guys, jadi pagi ini saya lagi sama saudara saya ya. Kita dari jauh nih lihat, tadi sudah diliatin bubur Mang Obor. Nah di sini kita review buburnya ya. Nah ini ada sambal, ada ati, ada kacang, ada kerupuk. Nah ini menu kesukaan saya, pedas. Nah ini kalau yang satunya itu ada telur, sama aja sih ya, cuman yang itu gak pakai sambal. Tapi kalau mau pakai sambal tinggal laporan aja ke ke Mang Obor. Gimana rasanya? Jadi cobaan. Mang Obor. Gimana rasanya Bang? Mantap. Aduh. Apa namanya? Cobaan lah. Nah ini ya suasana pagi Jeli bubur Mang Obor, tepatnya di terminal Desa Sadawangi ya. Nah ini di pasar bisa dibeli aja. Nah ini biasa mangkal di sini nih. Nah Nah guys, ini orang yang lagi makan bubur Mang Obor. Gimana rasanya Bang? Mantap. Aduh. Apa namanya? Cobaan lah. Nah ini ya suasana pagi Jeli bubur Mang Obor, tepatnya di terminal Desa Sadawangi ya. Nah ini di pasar bisa dibeli aja. Nah ini biasa mangkal di sini nih. Nah